بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Bann frer ek bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa size ki nou finn anonse depi plis ki enn semenn, e nou met lafis, e inn anonse dan Jumma, dan khutba, e inn anonse apre khutba. Nou pe koz enn size kot se pli gran mousibat, se pli gran mousibat ki nou ummat inn fer fas. Nou pe koz enn size ki pli gran mousibat ki sa ummat la inn fer fas. Nou pas dan boukou mousibat. Ummat inn lager, ummat inn divize, ummat inn gagn touye, Hassan, Hussein, Omar, Othman, Ali, radiyallahu anhum ajma'in, zot tou, zot inn shahid. Munafiqin inn fer so travay, ummat inn diviz an de, o komansman, politikman, Shia avek Sunni, politikman, akida ti parey, pli tar sa inn sanze. Answit, nou koumans gagn bann sekt inn forme, savedir nou koumans gagn an premie Qadariya, Khawarij, dousman, dousman, sa inn devlope, nou koumans gagn sekt. Alor, tousala se bann mousibat. Me pli gran mousibat, se sa explikasion ki nou pe fer la. Inpe partou, mo pe dir bann frer ki, pou mwa, personelman, antan ki enn tigit konesans ki Allah finn donn nou, parfwa, mwa, mo pa tro konpran nou servo kouma travay. Pa tro kler, kouma dir, me kouma lespri dimoun travay, kouma dir, kouma li pe travay an se moman. Li ankor pe travay normal, ouswa lespri la inn fini vinn bayas? Sa free will ki Allah inn done pou deside ki bon, ki pa bon la, eski li ankor normal, ouswa avek matrakaz servo, dezinformasion atraver internet, nou fini perdi sa, nou nepli, kouma dir, li nepli pe rezone. E sa inn vinn dan Koran, لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين، Surah Araf, ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Zot kone, si nou anvi, kouma dir, bien souvan, bann dimoun, nou kontan analiz sitiasion, nou kontan analiz politik, nou kontan analiz lager, nou kontan analiz foutbol, tou zafer nou kontan analize. Mazine ki ant nou me, ena enn liv ki apel Al-Quran, ki res insanze, ki Allah pe dir, تبيانا لكل شيء. Enn liv ki enn klarifikasion de tout soz. Mo esey fer enn lexperyans, mo pe koz ar zot avan mo koumans explike, parski pou mwa, mo pa pou kapav vini nek koumans koze. Pou mwa, mo expect toultan li koumsa. Mo expectation kan nou fer enn travay, se ki masjid bizin ranpli, andeor bizin ranpli, parski nou pe koz pli gran mousibat de sa ummat la inn fer fas. Nou pe koz perdi iman, nou pe koz enn leson kot bann dimoun ti ena iman, inn fer shirk. Leson merkredi dan Nour Islam. Leson merkredi dan Nour Islam, se enn leson kot pe montre kouma bann zanfan Ismail ek bann ti zanfan Ismail alayhi salam, zot fer shirk avek Allah, zot ador idol, 360 idol otour Kaaba. Me la, si, kouma dir, bann frer ki dan masjid, ouswa bann ki pe get live, kouma dir, nou kapav panse sa ki, kouma dir, dime nou pou ador idol, ki posib sa? Ki zot dir? Ena sa posibilite la, pena sa posibilite la? Hein? Ki zafer ki prouve ki ena posibilite, se idol ki zanfan oubien ti zanfan Adam alayhi salam inn adore e inn bizin anvway Nouh alayhi salam, e idol ki bann zanfan Ismail inn adore, finalman 360 idol, so bann ti zanfan, se bann Quraysh Makka, e finalman inn anvway Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Osi lontan enn dimoun li pa konpran gravite de nou sitiasion, enn dimoun li konpran gravite de nou sitiasion, par exanp, li dir koumsa, boukou tifi mousalmann pe sanz bor. Li grav, li pa grav? Li tre grav. Me anmemtan, ena boukou dimoun pe fer zina, sa osi grav. Boukou dimoun pe droge, sa osi grav. Dimoun nepli pran kont halal haram, sa osi grav. Me grav la, grav mem. Me eski nou, mousalmann, nou pe panse ki si sa kontign koumsa, me nou pou res parey, sitiasion la pou res parey dan 50 an? Zame li pa pou res parey. Li pou anpire, ek li pou anpire, li pou anpire. Travay ki bann frer pe fer dan tou bann masjid e tou bann leson, se esey ki bann dimoun rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala atraver laprantisaz, atraver konesans. Zot kapav pran zot, zot fer enn analiz. Fer enn analiz, pran 10 fami, enn fami ki atase avek konesans, avek enn fami ki pa atase avek konesans, get zot halat enn kou. E bien souvan, ou kapav trouv enn konklizion, misie la, li dormi dan masjid, dan so lakaz, sitiasion katastrof. Lekontrer, ser la pe fer tou so zefor, so misie ek so zanfan katastrof. Zanfan la pe fer tou zefor, paran la katastrof. Paran la pe fer so zefor, so zanfan katastrof. Se seki toulezour nou pe trouve, nou pe tande. Kifer ariv sa? Kifer? Eski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe trouv tousala? Eski Allah subhanahu wa ta'ala, so proteksion, li pa lor bann mousalman? Nou get sistem ekonomik, parey ankor. Sistem ekonomik, dominasion sistem ekonomik, enn sistem ekonomik baze lor lintere ki haram. Me twa mousalman, kot to ete twa? Mo swiv enn kour mardi lor Islamic Finance pou lapremier fwa. Mo pa konn nanye lor Islamic Finance, alor mo al pran enn lide lor Islamic Finance. Sa frer la koz 2 er tan 25 minit. Personn pa bouze. Bann dimoun ki vini la, ti vinn lor anrezistreman sa. Personn pa bouze. Me la, mo ena pou koz 3 er tan la, ki nou fer la? Hein? Par exanp. Be ena, se pa 11 paz pou explik sa size la. Ale, rad, mo dir non. Finalman, mo dir sa, mo pou al fer enn lexperyans ki pa bizin fer. Kot kouma dir, mo pou per, mo al gagn enn rezilta ki pa bizin. Mo dir non, koup li an de. Savedir koup, kouma dir, lamwatie ladan, nou koz zis lamwatie. Parski dimoun pena pasians. Selman li, sa pasians la, li enn zafer ki, pa dir, kouma dir, pena pasians, li enn zafer ki, dapre sa volim de pasians ki ou anvi mete dan ou la ou mem. Baze lor ou, kiksoz ki ou donn linportans. Enn dimoun li kapav asize, kouma mo dir, enn dimoun 11 er aswar ziska 1 er dimatin, li res atann, so lizie pa bat enn gout. Pa kone ki zot pe gete. Bann apel sa foutbol ankor. Savedir, sa dimoun ki fatige enn zourne la, ki linn travay enn zourne la, ki tou so bann exkiz ki li kapav servi pou li asiz dan lakaz Allah, pou li ekout parol Allah, e farishta pe koz avek Allah dan ler ki li pe ekout Allah, e Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, al dir zot, zot parmi bann zan de paradi, dimoun la pa le paradi. Dimoun la napa oule jannat. Samem sa hadith la ki mwa mo sit li dan tou kozri, tou jouma, "Kullu ummati yadkhuluna al-janna illa man aba." Tou mo ummat pou rant dan jannat, exsepte selwi ki refize pou rant dan jannat. Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, faman ya'ba?" Kisannla ki refize pou rant dan jannat? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Selwi ki obeir mwa, li rant dan jannat. Selwi ki dezobeir mwa, li refize pou rant dan jannat." Be parski se sa larealite. Li trouv dan nou lame. Answit, nou demann dwa avek Allah, li fer raham lor nou pou nou rant dan jannat. Bon. Sa zafer ki enn pasians pou asize san kas kou, san bouz lizie, san baye, san fatige, san lipie, tou sa bann kiksoz la, nou tou ena li dan nou lavi ki nou pe fer li kelkepar par la. Swa pou aste briani dan Larabi, swa pou aste foul, swa pou aste manze zour jouma. Ena bann aksion ki nou fer dan nou lavi avek enn kantite letan baze. Li pe dibout, li pe frir zwayon pou li kwi briani, li pe dibout pou li frir pomdeter, lot la pe dibout pou li frir pistas, lot la pe, dan nou lavi, mo pe dir, nou tou, nou ena enn sertenn sitiasion kot par 2 er tan, 3 er tan, 4 er tan, ena enn pasians ki inn kiltive alinteryer pou li fer sa travay ki li pe fer la. Savedir, li pa enn zafer ki mo pena pasians pou asiz dan masjid, ouswa mo ena pasians, li enn zafer ki eski mwa, mo pou zwe avek sa volim ki mont pasians la pou li atann, ouswa mo nek tegn li trankil, apre 10 minit, mo nek sorti mo ale. Donk sa, so lami, sa. Pi enn dimoun pe marse otour Saint-Mars, 2 er tan, li al fer lexersis. Kantite pasians bizin, mo pena sa pasians la. Ou dir mwa al mars, bann frer dir mwa, ou bizin al mars marse. Pa kapav, pena sa pasians la, pena sa letan la pou al mars marse. Me samem kiksoz, ou dir mwa asiz 3 er tan, ekout enn leson, mo pou asize, mo pou ekoute. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Li depan ki kiksoz ki ou dir, mo anvi pran pasians, mo anvi mo lizie pa bate, mo anvi kontign ekoute, mo anvi li kontign koze, e ki kiksoz ki mo pa anvi. Answit, ou nek switch off the engine, savedir lintelizans, apre ou nek get gete, get gete, ziska ou fatige, ou sorti, ou ale. Mo anvi dir zot sa, pa krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pe trouv nou. Parski si bann mousalli e bann mousalman pa koopere dan kre enn sosiete ki nou kapav viv, nou tou, pa imam, maulana, non, enn sosiete kot nou kapav viv Lerla nou pou sagrin, zot kone kan? Kan nou fini kit dunia, nou ale, dime nou zanfan inn apel Ram. Nou tifi inn apel Krishna. Non, lerla ki nou pou al konpran sa, lerla kan nou al kot Allah, be ki nou ti fer, nou, lor sa terin la, ki nou netwaye lor sa terin la, ki nou plante lor sa terin la, pou ki kan mo zanfan vini dan 100 an, li rekolte sa frwi de bann zefor ki so paran, so granparan ti fer. Se tre inportan. Alor, bann frer, mo anvi koumans sa par sa, e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann zefor. Mo oblize dir zot. Mo mont lor enn mimbar dan enn masjid, mo trouv tou dimoun fini apiye. Personn pena omilie. Jouma pou al koumanse la, masjid la tipti, letan mo gete, tou dimoun fini apiye. Ah, mo vini, mo nek koze, mo nek ale koumsa, hein? Wi, savedir mo fou. E mo latet pa bon. Kouma mo kapav vinn dan enn masjid pou vinn fer enn jouma la? Mo koumans tir zot an miray, fer zot asiz divan mwa. Apre mo fer zot konpran linportans khoutba. Apre mo montre li linportans ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn institie enn sistem kot fer twa ekout omwin enn semenn parol Allah. Lerla kan zot pare, mo donn zot 10 minit koze, mo ale. Pe konpran sa sitiasion la? Ou sa nek, nou pa kapav kontign parey. Sa pa kapav kontign parey ki mousalman bizin koopere pou so din avan tou. Akoz sa, mo dir pli gran, parmi bann pli gran explikasion, se sa pli gran musibat ki nou ummat inn fer fas, se musibat wafat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mazine dan so lamor ena dawa. Dan so lamor pou li al mor osi ena mesaz. Dan so lamor ena traka so ummat. Dan so lamor ena lamour pou so ummat. Dan so lamor, ziska so lamor osi, so wafat osi, sallallahu alayhi wa sallam, enn leson ki inn kite pou sa ummat la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn hadith ki trouv dan Muslim, non, enn hadith ki trouv dan Ibn Majah, li dir, Umm Salamata radiyallahu anha pe dir, فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم بابا بينه وبين الناس. Savedir Rasoul, la, se enn letap kot, kan inn ariv dernie letap ki li dan dunia la. Alor, me selman la, pa sa ki mo pe explike, mo pe explike enn hadith ki, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn ouver so rido. E se, zot kapav imazinn enn tigit masjid la, kot ti ete, so lakaz ki grander ti ete, zot kone, ti ena kat, sink lasam, ti pe bizin pas soz, tousala. Vacuum, tousala, kone sa. Parski nou gagn tandans, bann madam kan ekout koze, dir, "Misie bizin donn koudme," sa pe dir li, "To bizin plis pomdeter, to vini plis pomdeter, lerla to al zet pomdeter so lapo, lerla to pas masinn, lerla to netway rido." Mwa, sa ki nou pe panse, nou, kan pe dir, "Donn koudme madam la." Lerla madam la, li ki li fer, li al travay deor selman li. Li al donn so khidmat, li al donn so khidmat deor. Selman dan lakaz la, li pe dir ki bann dai, mufti mek inn dir, sheikh inn dir, ashraf inn dir, bizin donn koudme. Ki apel donn koudme? Ebin, explike sa dan hadith ki apel donn koudme. Nou bizin fer atansion kan nou koze e kan nou tande e kan nou al lakaz ki nou al dir. Ou sa bann ser osi ki zot dir zot misie. An ki nou pe krwar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan ti pe donn koudme la, la? Ki nou fer nou? Nou pran Rasoul dan, sallallahu alayhi wa sallam, dan 1443 bann ane, nou tir li dan sa senario ek sa realite ki li ti pe viv la, nou met li dan nou lakaz ki ena sink lasam, apre nou dir donn koudme. Nek dir mwa wi, non. Kikenn dir mwa non. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe fer sijda, pena plas pou li fer sijda, sa so lakaz sa. Me inn ariv de mwa traverse, pena nanye pou manze, exsepte al-aswadan, vedir tam avek delo. Trwa mwa dife pa pe alime dan so lakaz, me kan nou pe konpar sa, nou pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li ti pe donn koudme so lakaz. Ki sa koudme la sa? Sa koudme pou fer misie la mank namaz an jamaat. Sa koudme ki pou fer misie la, li sorti deor, li travay 8 er tan, li pas divan lapolis, li pas divan so anplwaye ki pe fer zouloum lor li, li pas divan so tax ki li pe peye, kan li vinn lakaz, li pe dir li, "Mwa donn koudme, Rasoul ti donn koudme." Sa la ki zot pe dir la? Sa la ki vinn dir mwa sa la. Fer atansion. Bann ser, fer atansion. Pa pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumadir mo servi li, koumadir pou mo own mo misie. Avek sa tamallouk, ownership. Fer atansion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, esey imazinn 1443 bann ane, anba ki ena disab. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, anfin, dan bann dernie zour sa, li'nn ouver so rido. Rido ki, kan pe dir laport, ki pe dir laport la, kan pe dir laport, ant, Rasoul inn ouver laport. Ki ete laport? Ki ete laport? Laport metal? Hein? Ki laport pe dir la? Tek? Ki zafer, ki laport? Me enn rido sa. Me samem ki apel laport. Inn avans sa, li trouv bann sahaba pe fer salat, savedir li pre pou kit dunia pou ale. Li dir enn koze. Sa koze la ki inportan. فحمد الله، ala ma ra'a min husni halihim. Ekout sa enn kou. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li pa'nn sorti pou fer swalat la. Sa zour la, li pa'nn sorti pou fer swalat. Li pa'nn kapav sorti pou fer swalat. Se Fajar le 11 Rabiul Awwal. Savedir se zour ki li pou kit dunia, li pou ale. Letan li'nn avans sa rido la, letan li'nn trouv bann sahaba pe fer swalat dan saf, savedir masjid ranpli avek saf namaz Fajar, e li pe trouv Imam Abu Bakr radiyallahu anhu, zot pe fer sa swalat la, li'nn gagn satisfaksion. Savedir sa travay ki li'nn prepar sa bann sahaba la, sa mision ki li pou kit pou zot kan li pou ale la, li'nn gagn satisfaksion ki sa bann dimoun la zot pare. Ki kalite sa? Answit li dir, ya ayyuhan nas, o bann dimoun, ayyuma ahadin minan nasi aw minal mu'minin usiba bi musibatin. Ninport kisannla ki parmi zot gagn enn musibat. Mo pou explik ki vedir lemo musibat isi. Li dir, ninport kisannla parmi zot ki gagn enn musibat, enn musibat tous li. Falyata'azza bi musibatihi bi anil musibati allati tusibuhu bi ghayri. Ki li mazinn, li analiz, li pans sa musibat ki mwa mo'nn traverse la, e mwa mo musibat, li vedir de kiksoz, mo pou explike la. Savedir kan ou pe pas dan enn musibat, kan enn musibat inn tous ou, esey reflesi musibat ki inn tous Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien musibat ki pou tous ummat atraver wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski kifer, fa inna ahadan min ummati lan yusaba bi musibatin ba'di ashadda alayhi min musibati. Kifer? Parski personn apre mwa dan sa ummat la pa pou gagn okenn musibat ki pli grav e pli dir ki mwa mo musibat. Ki kalite lansegnman sa? Ou kone ki kalite lansegnman sa? Sa se enn tretman sikolozik pou enn dimoun ki gagn stres kan li gagn problem. Sa hadith la, trouv dan Ibn Majah, se enn tretman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe done pou so kominote ki pou vinn apre ziska zour Qiyama, ki a sak fwa ki enn musibat tous twa, to bizin kone ki pena okenn musibat ki pou pli gran ki musibat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer fas, oubien so wafat. De kiksoz, li vedir. Enn vedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou kit dunia pou ale, sa enn pli gran musibat ki ummat pou fer fas, e pena okenn musibat ki kapav konpare avek sa musibat la, parski kifer? Sa la kapav dir mwa kifer? Kifer? Parski wahi inn koupe. Kan wahi koupe, be lerla, be si wahi ankor la, be pa pou ena khalifa, pa bizin met khalifa. Be kan wahi ankor la, pa ti pou ena Shia, kan pa ti ena Shia, pa pou ena Qadariyoun, pa pou ena Mu'tazila, pa pou ena Khawarij, pa pou ena, pa pou ena, pa pou ena, pa pou ena nanye. Pli gran musibat ki nou kapav fer fas, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li kit dunia, li ale, e so egal se wahi koupe. Nepli pou gagn revelasion depi Allah subhanahu wa ta'ala ziska insan. Exsepte sertin bann jahil ki zot dir Allah pe koz avek zot. Wahi koupe. Ummu Hani, Ummu Ayman, bann sahabiya radiyallahu anhu ajma'in, zot ti pe asize, zot ti pe plore akoz inqita al-wahi, akoz wahi inn koupe. Parski kan wahi koupe, aster, kouma dir, dan sertin fason, gete kouma pou fer, se baz lor lansegnman ki'nn gagne, gete kouma pou fer, bann sahaba radiyallahu anhu ajma'in. Zot, dan zot latet, se enn kiksoz ki inposib a panse. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn tretman pou de meaning ki sa hadis la dir, de meaning. Enn, oulama kouma Al-Harari, nou profeser dan nou lekol, li dir ki musiba, se ninport ki musiba. Ankor, alim inn dir ki ninport ki musibat ki nou fer fas, konpar to musibat avek musibat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn traverse, alor kone ki zame enn dimoun dan sa ummat la, sa se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Lan yusiba ahadun min ummati ashadda min musibati", personn dan mo ummat pa pou gagn musibat pli gran ki mo musibat. Sa enn explikasion. Deziem explikasion, ki personn pa pou gagn pli gran musibat, parski pli gran musibat se mo wafat, savedir kan mo wafat, se enn pli gran musibat. Alor, kan zot gagn musibat, mazinn sa musibat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li'nn pase la, sa kapav apez zot musibat. Mo donn zot enn hadith. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, rawan Umar bin Khattab radiyallahu anhu, li dir, "Ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaltawi min al-ju'. Ma yajid min ad-daqal ma yakul." Sa dimoun ki pe manz haram la, ekout sa parol la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Omar ibn Khattab dir, mo'nn trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, yaltawi min al-ju', vedir, li pe pli lor li, li pe fer toupi anba, par lafin, li pe gagn fin. E se sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, "Inna Rabbi yut'imuni wa yusqini." Allah donn mwa a manze, a bwar. Allah donn li a manze, a bwar. Se enn halat, enn lot halat antan ki enn insan pou sa ummat la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre so ummat, mwa, mo'nn deza res san manze ziska ki inn bizin atas de ros, dan enn riwayat, ziska ki dife pa'nn alime 3 mwa, dan enn lot riwayat, Omar pe dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe tourne kouma enn toupi, avek ki zafer? Avek lafin. Pena pli fay kalite tam pou li manze. Ki zot dir zot musibat? Ki musibat? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer sijda, li pena plas pou fer sijda, kouma mo'nn dir zot. Musibat? Musibat mama mor, papa mor, musibat Khadija mor, musibat Abu Talib mor. Musibat li pe gagn wahi. Li gagn wahi, savedir li get avek lizie Allah subhanahu wa ta'ala. Wahi desann lor li, se pou sa ki kan wahi desann an premie, li rant dan lakaz de Khadija radiallahu anha, li pe gagn per, li pe trakase, li pe tranble. Lerla Khadija rekonfort li, li dir, "Ma yukhzika Allahu abada." Zame Allah subhanahu wa ta'ala pa pou deles twa. "Wa innaka latasduqul hadith, wa tuqri'ud dayf, wa tahmilul kal, wa taksibul ma'dum, wa tu'inu ala nawaibil haq." Parski twa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to ena sa bann kalite ki mo'nn mansione la. Pli tar nou pou explik sa. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pa pou deles twa. Ki Rasoul dir, "Fa inna ahadan min ummati lan yusaba bi musibatin ba'di," parski personn dan sa ummat la pa pou gagn musibat ki pli dir ki musibat ki mwa mo'nn gagne. E kouma mo'nn dir, li ve dir de kiksoz. Enn se musibat, tou musibat ki nou gagne, deziem konpare avek musibat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagne, e deziem se wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pli boukou savan, zot explik sa musibat isi la par wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski pli gran musibat ki musibat, nou pa'nn resi aranz enn lakaz. Pli gran musibat, mo pa'nn resi marye. Pli gran musibat, mo pa'nn resi gagn zanfan. Pli gran musibat, mo andete. Pli gran musibat, ki pli gran musibat? Musibat din ou sa musibat dunia? Kan tou enn dimoun pe dezobeir Allah, sa pli gran musibat, ou sa kan enn dimoun li pena lakaz? Sa so repons, li baze lor konpreansion ki fer nou dan dunia. So repons ki pli gran musibat, li baze lor konpreansion ki ena dan nou latet, ki fer nou dan dunia. Mo montre zot enn lexanp. Dimoun la inn travay, li'nn fer sakrifis, so madam inn travay, li'nn fer so bann zanfan aprann, so bann zanfan inn grandi, zot tou inn vinn inzenier, alhamdulillah. Sink fwa salat pena, se dimoun la, li pe dir, li'nn fer boukou sakrifis. Sakrifis pou ki zafer? Eski sa sakrifis la, li mamdouh, li elozie, bizin fer eloz, ou sa li mazmoum? Non, ena problem, parski ki fer? Parski maksad dan dunia ki ete. Si tou seki nou pe fer pe amenn nou ver nou maksad, savedir oke. Si tou seki nou pe fer pa pe amenn nou ver nou maksad, savedir pa oke. Li depan kouma mousalman li evalie so sitiasion, kouma li evalie so iman, kouma li evalie so lakaz. Dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki fer bann oulama zot dir ki musibat isi vedir konpar to musibat avek musibat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan to gagn musibat, parski dan sa hadith ki trouv dan Sahih Muslim, Rasoul, "Wa min muslim tusibuhu musiba, fa yaqulu ma amarahu Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Kan enn dimoun li gagn ninport ki musibat tous li, li dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Right? Eski sa kler? Savedir pli gran musibat, se wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nimero 2, personn parmi nou pa pou gagn pli boukou musibat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagne. Nimero 3, personn pa pou gagn musibat pli gran ki wafat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski pli gran musibat se musibat dan din. Kan enn dimoun li gagn stres, li gagn stres parski so lafami pa pe swiv din. Enn dimoun li gagn traka parski so vwazin pa pe fer swalat. Enn dimoun li gagn traka, li tou enn dimoun inn paralize, selman li pe met lamizik, li pe danse, sante. Li dan leta de paralize. Parey kouma dan Pakistan, nou dan enn sitiasion de katastrof, nou pe trouv bann kalamite, dimoun la pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. La ena problem la. Kan nou konpran danze de nou iman dan enn sosiete ki apel liberal, Moris se enn sosiete liberal, se enn sosiete sekiler, se enn sosiete laik a la model morisienn, e se enn sosiete demokrat, kan nou konpran danze, kan nou pe viv koumsa. E sa danze la, li ti bizin insit bann dimoun, li ti bizin pous bann dimoun pou koopere plis, pou kre enn sertenn network, pou kre enn sertenn senn de finans, enn senn de iman, enn senn de maryaz, enn senn de rezoud bann problem, bann mousalman ti bizin kooper plis pou nou kapav existe antan ki enn mousalman. To kapav existe antan ki enn dimoun, me eski to pe existe antan ki enn mousalman avek so iman? Sa ki pli inportan. Right. Avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kit dunia, li ale, dan 6em Hijri. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn kit dunia dan 11em Hijri, Rabiul Awwal, le 12, oubien le 11, oubien le 12. Ena diverzans lor zour nesans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pena diverzans lor zour wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pran sa leson la enn kou. Ena diverzans parmi bann savan lor zour nesans de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selman zot dir ki dapre tou bann resers, se le 12 Rabiul Awwal. Me ena diverzans. Konsernan wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, napa ena diverzans. Parski bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in, bann la kone ki wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn gran musibat, bal se pli gran musibat ki nou pou fer fas. Alor sa dat la inn mahfouz dan tarikh, me dan kote nesans, ena diverzans, boukou diverzans, me selman bann muhaqqikoun avek parol ki pli for, se 12 Rabiul Awwal ki Rasoul inn pran nesans. Li fer enn trete Hudaybiyah dan 6em Hijri, dan mwa Dhil Qaada. Answit, li fer Umra Qada, zot rapel, bann la inn al fer Umra, pa'nn les zot rantre, Rasoul sallam inn sign enn trete, se enn trete Hudaybiyah dan 6em Hijri, li'nn retourn. Mo pa pou explik sira la. La, mo pe montre zot ki bann levennman inn presed sa gran musibat ki nou'nn fer fas la. Mo pa pou explike le 6 ki ti arive, le 7 ki ti arive, non. Dan 6em Hijri, ti ena trete Hudaybiyah, lerla mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe al fer Umra, li fer lamwatie sime, li retourne. Dan 7em Hijri, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer Umra Qaza, parski laba ti fer lintansion Umra, pa'nn resi fer, li al ranplas sa Umra la dan 7em Hijri. E dan 7em Hijri, ariv enn gran evennman, se louvertir de Khaybar, se enn baz Yahoud ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pran kontrol lor la. E dan sa lane de Khaybar la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadis dan Bukhari, li fer dimann sa bann Yahoud la, bann madam inn donn li a manze, inn donn li enn bout mouton, enn bout zanimo pou manze, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dimande, "Hal ja'altum fi hadhihi sha summan?" Li finn fer apel inpe dimoun, li dimann zot, "Eski zot ti met pwazon dan sa laviann la?" Bann la dir, "Naam, nou'nn met pwazon." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ki kiksoz ki pous zot pou met pwazon dan sa manze la?" Bann la dir, "Nou anvi teste twa." Parski dan lezekritir, bann la dir, dan lezekritir, inn dir ki enn profet, li pa mor avek pwazon. Alor, alhamdulillah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn wafat, e sa finn traverse dan 7em Hijri. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadith raporte par Aisha, li dir ki dan letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn malad pou kit dunia, dan sa lepok la, li dir ki li ankor pe gagn gou de sa pwazon la lor so lalang. Li ankor, kouma dir, ziska mem so leker inn afekte avek sa pwazon la. 3em Hijri, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ouver Makka. Seki nou apel Fathu Makka. 9em Hijri, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li anvway Abu Bakr radiyallahu anhu pou fer Hajj. E dan sa Hajj de Abu Bakr radiyallahu anhu la, ladan mem dan sa lane la, boukou, boukou tribi inn rant dan Lislam. Lerla mem ki "Idha jaa nasrullahi wal fath" finn desann. "Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja", to pou trouv bann dimoun pe rant dan din par grap, afwaja, par grap. E sa inn arive dan 9em Hijri, boukou, boukou tribi inn aksepte al-Islam. 10em Hijri, Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, nou'nn ariv 10em Hijri la. Li anvway Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu Yemen pou al fer da'wa. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li ti pe donn so bann sahaba bann hints. Ki ti pe donn zot? Kouma nou pou dir hints an kreol? Bann tips. Me ler nou dir hints an angle, apre nou vinn tips an angle. Kreol nou pena mo, a? Bann indis. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li pe konsey Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, li pe avoy li. Kone kouma li fer sa? Kouma, zot kapav vizionn sa, kouma li fer sa? Kouma dir Muadh inn mont lor seval, Rasoul sallam pe mars ansam ar li akote li, to kone Muadh, to pe al ver Yemen, to pe al fer enn travay, alor kan to al fer travay la, fer sa, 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 pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa. Kalite la ki sa pe deroule la. Selman li dir Muadh ibn Jabal, li dir li ki li dir li? Li dir, "Ya Muadh," ekout sa la, "innaka asa alla talqani ba'da ami hadha." Nou dan 10em Hijri. Dan ki mwa nou ete? Nou apepre lafin 10em Hijri, ousa omilie 10em Hijri. Li dir Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, "Ya Muadh, la'alli la talqani ba'da ami hadha." Kapav to pa pou zwenn mwa lane prosenn, sa ler la kan to pou vini. "La'allaka tamurru bi masjidi." Get sa, sa ki apel sa wahi sa. Ekout sa koze la. Kapav to pou bizin pas mo masjid, oubien wa qabri, oubien to pou pas kot mo kabar. Alor, Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, se bann sahaba ki Allah inn swazir sa. Se bann sahaba ki Allah inn swazir pou vinn sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Baze lor ki zafer? Kifer inn swazir zot, pa'nn swazir mwa, pa'nn swazir nou? Kifer? Parski sa bann sahaba la, zot iman, zot yakin, zot konviksion, zot reaksion, zot inplemantasion, zot lobeisans a Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li depas tou bann lezot dimoun, Allah inn swazir parmi zot, li fer zot vinn sahaba de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Se pa enn linzistis, se enn konesans infini ki Allah ena. Kan tou insan devan li, ki parmi tou sa bann insan la, se sa group insan la ki merit vinn sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir bann sahaba pou vinn sahaba de Rasoulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Definitivman, Muadh inn koumans plore parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir li, "Ya Muadh, lane prosenn, savedir, dapre lot ka, to pa pou rezwenn mwa, to kapav pas avek mo masjid, to pou trouv mo masjid, ousa mo kabar, me selman to pa pou rezwenn mwa." E Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, li'nn fini koumans plore parski li'nn kone ki li pou, ki zafer li'nn koumans plore? Li firaqi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ou kone ki vedir viv avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ansam avek li, toulezour trouv li devan ou? Toulezour trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam devan ou, toulezour li koriz ou, toulezour li montre ou, li pa pou dir to pe pik mwa, "Ey Rasoul, to'nn pik mwa." Si ou fer enn kozri, enn dimoun ena enn problem, li trouv imam pe koz sa ki li dir, li pik mwa, ou sa dir, "Alhamdulillah, se li ki finn gid mwa ver mo erer, kan mo al lakaz mo al fer tawba." Me kan nou vinn dan djouma, nou pa kapav koz nanye. Si mo dir ladrog, enn droge la, li dir, "Ki ave imam, ou vinn koz lor mwa." Si mo koz lor enn ser pa pe kouver, li dir, "Ki ave imam la, bann-la inn al dir li mo pa kouver, ki sa li pe koz lor la?" Koumsa ki nou reazir? Non. Wi, li pa pe pran, li bizin ena enn adab kan li fer li, li pa pran non, li pa fer sarkastik, li pa fer boufon, li pa atake, me li bizin koz lor sa lemal ki fer lefe dan nou sosiete. Si mo dir koumsa, ou anvi konpran sosiete Plaine Verte, nek asiz kot bus stop, get halat nou bann ser ek nou bann mama, ou pou gagn lide kouma mousalman pe viv. Ou pou gagn lide dan ler swalat, kouma dimoun okipe avek so travay. Ou pou gagn lide dan haram, biznes haram, kouma dimoun inplike. Sa pou montre ou. Lerla mem ki nou gagn traka, be tou sa travay ki pe fer, bann dimoun dir tro boukou leson. An, tro boukou leson osi pa pe resi fer sa, be savedir ena enn problem dan nou sosiete. Problem la ki sa dimoun ki dan dezobeisans, li pa ekout ditou. Kouma nou pou fer li tann sa? Kouma nou pou fer li ekout sa? Kouma nou pou explik li linportans de hijab, linportans de jilbab, linportans de larzan halal, linportans demann dwa zis avek Allah, linportans pa manz haram, linportans reswar. Kouma nou pou al dir li sa? Li pa vinn dan masjid, li pa ekout kozri. Li get tou kiksoz ki pa bizin gete, li fer tou sa ki pa bizin. Kouma nou pou fer sa? Dir mwa. Dir mwa. Pena solision? Ousa ena solision? Se zot. Mwa, mo pe koz ar zot dan masjid. Hein? Ousa bann dimoun ki pe ekoute, li ena enn responsabilite, li osi, so vwazin, so tchatcha, so tchatchi, so maryaz. Me li osi, seki pe ekoute la osi, dan maryaz la, patouyaz, misie, madam, li osi, li laba mem. Dan haram la, li osi, li ladan mem. Dan lane la, pe danse dan sega, li osi, li laba. Kot ena misie, madam indesans lor laplaz, boug la inn pran so madam, inn al lor laplaz, zom avek so. Finn konpran. Me boug la inn met so madam asize la. Li pe get football, li pe get televizion, enn piblisite sexy. Boug la ek so fami pe asize pe gete. Me lerla ki arive? Ki pou ariv sa sosiete la, ale, ale? Savedir bann dimoun ki dan masjid, zot responsabilite, pa mwa ki donn sa responsabilite, fer atansion. Non, Koran inn donn sa responsabilite la. Sunna inn donn sa responsabilite la. Bizin aret vinn, kouma dir, robo, nek vinn dan masjid, rantre, sorti, ale. Non, mo vini, mo ekoute, mo ena enn lobzektif, mwa, mo konn kat dimoun pa fer namaz, mo pou demann Allah doua dan lanwit, mo pou demann Allah doua ant azan, iqama, mo pou demann Allah doua dan sijda, ki sa kat dimoun la fer namaz, anplis mo pou koz avek zot. Mo poz zot enn kestion, ki zot panse? Poursantaz de reisit komie? Prosedir mo dir la. Mo konn kat dimoun pa fer namaz, mo pou demann doua dan swalat, mo pou demann doua dan sijda, mo pou demann doua ant azan avek soz iqama, dan plas mo asiz ek miray par deryer, mo rant dan saf, mo demann doua avek Allah pou kat dimoun, mo pou demann doua kan mo gard roza, mo pou demann doua kan mo pe fer enn bon aksion, mo pou demann doua apre namaz Fajr, oh Allah, Rahman, Rahmat, Abdul Qadir, Abdul Rahman, se kat frer ki mo konn zot, zot pa pe fer swalat. Oh Allah, donn mwa kouraz, ansegn mwa pou mo tir sa dimoun la dan sa kat la. Si mo gagn sa kalite mindset la, ou panse sosiete pou res parey? Me non, bann dimoun ki salihin, kan li rant dan enn bi'a fasida, li osi li vinn fasid. Li osi li aksepte. Kouma dir, si ou dir, kouma dir, haram la, enn bay, ou kone ki konsey mwa, li kone, kouma dir, dimoun la kone mo dan enn problem finansie, li dir mwa, ki to pe get halal, haram? Li nepli gete sa, pran seki to gagn, pran. Li pe konsey mwa. Mwa, mo pe dir ou li konsey mwa, dimoun la konsey mwa direk. Ki to pe get haram? Mo pe get haram. Me ki pou arive? Kone ki Rasoul sallam dir? Dir si zot leker nepli rekonet fasad. Sa leker la, kan li trouv fasad, pena okenn reaksion, li dir, "Thumma tad'una fala tustajab", zot pou demann doua avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou aksepte zot doua. Ki kantite doua inn fer pou Palestinn ek Gaza? Ki kantite doua inn fer? Ki kantite doua inn fer? Mo pe fer zot kone aster la, kan nou pe koze dan masjid avek enn trankilite la, la ena enn Yahoud, li pe rant dan enn lakaz, dan bann serten kartie, zot inn deside, zot inn fini spot, zot pou ale, zot pou tir enn mousalman dan so lakaz, zot pou pran lakaz la pou li. Aster la, la, la. Sa pe deroule toulezour, sa. Me tou sa mousalman la pa fer zot per? Zot pa per. Sa garson gayr kom ki rant dan Plaine Verte, li pran sa tifi mousalman, li marse lari Magon, li ale, be sa lontan, li pa ti kapav fer sa, sa. Nou ti ena enn bann vakabon lontan. Enn dimoun pa ti pou kapav fer sa. Me azordi, be, dimoun la pa santi okenn laper ki li rant dan enn kartie mousalman, li pran, li ale, li sorti. Parski Bethlehem pe sorti, be, Bethlehem li met enn lantre stasion tou. Mo pe sorti par momem. La, so papa osi pa pou kapav fer nanye. Sa se halat la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li anons ki li pe al fer hajj dan 10em Hijri. E kan li anons li pou al fer hajj, li dir, "Adhana fin nasi fil ashira." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer anvway nouvel partou. Ki sa sitiasion la inn kout la, hein? Si, zot kone parfwa inpe difisil pou nou vizionn kouma sa pe deroule, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer anvway nouvel partou dan bann amsar, vedir dan tou bann landrwa kot Lislam inn propaze, al donn zot nouvel ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe sorti pou al fer hajj. Reaksion ki ete? Parey kouma nou koumsa la. On va dir, inpe frer inn asize pou ekout leson, inpe frer. Hein, koumsa. Kan sa bann tribi la, zot inn gagn nouvel ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou al fer hajj, zot kone konbien mil dimoun inn vinn ver Madina? Des milliers et des milliers, des milliers dimoun inn sorti kot zot ete, ziska mem sertin sahaba inn sorti depi Makka, inn vinn dan Madina pou ki fer? Pou fer hajj ansam avek kisannla? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ayyu sharaf sa, ki kalite loner ki enn dimoun li pou fer namaz deryer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e enn dimoun li pou fer hajj avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn enn lord, li dir, "Khudhu anni manasikakum", pran zot fason fer hajj dan mwa, mo fason ki mo fer hajj. Alor sa khalqun kathir, bann oulama dir basharun kathir, boukou mem sa, boukou mem dimoun inn sorti dan tou bann amsar, dan tou bann landrwa, zot finn vinn Madinatul Munawwara pou zot fer hajj ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn enn lord, "Khudhu anni manasikakum la'alli la arakum ba'da ami hadha." Pran zot hajj de mwa, parski ena enn gran posibilite zot pa pou retrouv mwa ankor lane prosenn. Dan hajj, boukou kiksoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn explike dan hajj, bann inn fer hajj ansam avek li. Parmi bann fraz inportan pou nou, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir dan so khoutba Arafa, khoutba Arafa, se enn long khoutba sa. Se pa sa ti bout zot trouve dan bann masjid, inn mete le sermon du prophète sur le montagne Arafat, sa ti bout la, sa li bien tigit, ena boukou kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn explike dan khoutba Arafa. Parmi sa bann parol la, Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li dir, "Ala kulli shay'in min amri al-jahiliyyati tahta qadamay mawdu'." Bann fason de fer dan period de lignorans, bann akhlaq ignoran, bann kontra ki baze lor bann kondision ki pa bon, tou sa bann kiksoz ki inn fer dan lepok period de lignorans la, ki Koran avek Sunna inn rezete, tou sa la, mo pe met li anba mo de lipie. Kouma dir, nasionalism, tribalism, lintere, riba, tou sa bann kiksoz la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa li vinn anba lipie aster. Tahta qadamayya mawdu', li finn vinn void, napa pou ena tribalism, pa pou ena Morisien, Saoudien, Zordanien, Palestinien, non, Mousalman, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aster mazine, nou nepli ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mazinn dan nou ti Moris mem, kantite divizion inn ena, ki kantite masjid inn kre, ki kantite ti group, so ti group, so ti group, so ti group inn gagne. Laba ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, tou bann amrul jahiliya, se bann labitid, bann krwayans, bann kontra, bann tranzaksion, bann karakter de jahiliya, savedir period kot Lislam pa ti ankor aparet dan Larabi, dan bann pei arab, tou sa la inn rezete, tou sa la inn vinn void. Right la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann parol ki li dir, "Wa qad taraktu fikum ma i'tasamtum bihima lan tadillu ba'daha, kitab Allah wa sunnati." Mo pe kit de kiksoz pou zot. O mo bann sahaba, zot kone konbien sahaba ti dan Arafat? Konbien? Konbien, bann frer? Ki sif zot kone? Exakteman. 100 000 sahaba. Ziska mem ti bizin met, kouma dir, bann la ki apel sa, kouma dir, met enn dimoun enn ti bout deor lor kot saf, lot la enn tigit pli lwin, kot pa tande, mete, parski kouma 100 000 pou tande? Pou pas mesaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe done. E mazine, bann la inn fini gagn sa hint, sa ti tip, sa ti indis ki inn dir, "La'alli la alqakum ba'da ami hadha", petet ki lane prosenn zot pa pou rezwenn mwa ankor. Alor bann sahaba, e lor la li donn lord, ekout bien kouma mo pe fer hajj, swiv mwa pa par pa, bann la pe swiv li pa par pa. Alor Rasoul sallam dan sa khoutba la, li dir, mo finn kit de kiksoz parmi zot, zot trap li for, zame zot pa pou egare. Ki li dir, rev ek parol nou savan. Hein? Hein? Pa ena sa. Ah, be sa parol ki inn dir la, kouma dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn dir enn parol, li donn enn lansegnman, dan bann dernie zour e dernie semenn de so lavi, kouma dir, enn parol inn dir, be. Parey kouma sa parol, koumsa mem ki bann dimoun pe pran sa koze la. Tou mo ummat pou rant dan jannat, exsepte selwi ki refize pou rant dan jannat. Ya Rasoulallah, kisannla ki refize pou rant dan jannat? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki obeir mwa, li rant dan jannat, selwi ki dezobeir mwa, li refize pou rant dan jannat. Zis sa hadith la. Zis sa hadith la. Enn dimoun li fer tadabour lor la, li bizin fer tawba toutswit. Kifer? Kifer bizin fer tawba toutswit? Kifer li bizin sanz so lavi? Kifer li bizin sanz so lobzektif? Li vinn lor lobzektif ki Allah inn kre li. Kifer? Parski dan sa hadith la pe dir ki si to pa oule rant dan jannat, twa ki pa oule rant dan jannat, pa vinn dir Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met mwa dan jannat, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "Kullu ummati yadkhuluna al-jannah", tou mo ummat pou rant dan jannat, "illa man aba", exsepte selwi ki refize pou rant dan jannat. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, faman ya'ba?" Kisannla ki refize pou rant dan jannat? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Selwi ki obeir mwa, li rant dan jannat, selwi ki dezobeir mwa, li refize pou rant dan jannat." Me Rasoul sallam inn dir sa osi, mo'nn kit de kiksoz parmi zot. Parmi zot la, kisannla sa? Parmi sahaba, apre fini. Parmi kisannla zot la? Zot la kisannla sa? Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E pa zis bann la, bann non-mizilman osi. Parski si non-mizilman osi, li lir Koran, li lir lavi di Profet sallallahu alayhi wa sallam, otomatikman apre 1 an, 6 mwa, 2 mwa, 2 zan, 3 zan, 10 zan, li pou bizin rant dan Lislam. Me se koumsa mem ki toulezour pe tann dir dimoun pe rant dan Lislam. Se zis mousalman ki pa pe rant dan Lislam. Zot konpran sa fraz la, non? Dan lemond, dan Brezil, mo bann frer, mo bann ser, dan Brezil, Venezuela, dan Portugal, dan Swed, dan Langleter, Langleter ek Lafrans la, sa, kouma dir, dan enn fason koze, kouma dir, kouma tipate, dimoun rant dan din. Toulezour, dimoun pe rant dan din. A ki zafer li pe rant dan din? Ki zafer? Ki zafer mazorite dimoun? Linn trap Koran, linn lir Koran. Li lir Koran, li sorti non-mizilman, li vinn mousalman. Mousalman, li deza mousalman. Li lir Koran, li pa vinn mousalman. Ki ve dir mousalman, mo pe rod dir li mousalman, parski li ne mousalman, li grandi mousalman, li pa vinn mousalman, ve dir li pa soumet divan lord Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Me kouma li kapav posib enn ser rant dan din, dan Laswed, dan Langleter? Premie zafer ki zot trouv li fer? Kan zot trouv li paret lor YouTube la, ki li mete? Li met hijab, jilbab pou mwa rant dan. Me nou, depi konbien jouma bizin fer pou explik bann ser mousalman bizin met jilbab? Lord Allah sa. Lord Allah met jilbab. Pa lord Larabi Saoudit, Sheikh Bin Baz, Sheikh Uthaymin, Sheikh Albani, ousa Sheikh Ashraf oubien Ibn Taymiyyah, met jilbab se lord Allah. Me de nos jours, sa bann ki pe mete osi, se enn kou la. Sa problem la. Bann ki pe mete, pe met enn jilbab, ki bizin met enn lot jilbab lor sa jilbab la, pou kouver sa jilbab la. Parski jilbab inn mete ki pou fer sa? Kouver ki zafer? Nou bann dekorasion, nou bann atirans. Me letan ser la met jilbab la, li met enn jilbab ki, kouma dir, tou dimoun pli get li plis ankor. Kouma dir, si sa kalite mete ki li mete la, so lekor paret pli bien, so dekorasion paret pli bien, e tou dimoun lari defors pe get li kan li pase. E kan li pe marse, li pe marse enn marse extra serye. Bann serye pe marse. Sa serye ki li marse la, tou dimoun get plis ankor. Me sa bann ser ki pe rant dan din toulezour la, li dan Angleter, bann dimoun nek share mem partou. Ou pe share enn zafer, dime li kapav vinn enn prev kont ou zour Qiyama. Get sa ser la, li fek rant dan din. Kouma li rant dan din? Mo pa pe koz kouver figir la, mo pe koz ki linn kouver so latet, linn kouver so lapwatrinn, e linn met enn labiyman ki kouver tou so bann dekorasion konplet. Me ki kalite rant dan din sa? Lerla mem mo dir sa fraz la, bann non-mizilman pe lir Koran, pe rant mousalman, bann mousalman pe lir Koran, pa le rant mousalman. Mo pe rod dir par sa, li pa le soumet devan lord Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Al get enn kout zour lekours laba, konbien poursantaz mousalman pe zwe lekours? Zis pou nou gagn, pe zwe lekours la, depi mo zanfan, mo tann dir pe koz kont zwe lekours. Savedir ti bizin enn sitiasion, get mo montre zot kan nou din li evolie. Se, nou ena enn sitiasion, bann dimoun pe zwe lekours, enn bann preser vini, zot fer enn dawa avek sa bann dimoun la, zot aret zwe lekours, nouvo zenerasion pa rant ditou ladan. Sa apel sa nou fer enn progre. Nou ena enn problem ladrog, dan plas nou, mo pa pe dir pa bizin okip bann droge, pa bizin fer dezintoxikasion, me selman nou bizin met pli boukou zefor dan prevansion ki enn dimoun li al tous avek ladrog e nou anpes tou bann mwayin ki amenn ver ladrog. Answit, savedir pou ena enn zenerasion, kan sa bann droge la fini mor, ki bizin arive divan? Pa pou ena ladrog. Dimoun pe demann dwa avek enn lot apart Allah. Nou fer travay, nou explike, nou montre, ariv enn moman, nouvo zenerasion, li pa rant ladan. Nou explik bizin viv dan din. Enn dimoun vinn dan masjid, 40 an, 50 an, li ena. 50 an, li al fer tawba. Korek, li, li fer tawba 50 an, me li, so bann zanfan, nou bann lezot zanfan, bizin pa atann 50 an pou li al fer tawba, li bizin trap din la depi zanfan mem. Lerla ena enn progre, savedir dan enn 50 an, ou trouv enn sosiete kot Lislam pe flerir ladan. Kot kafir kan pe gete, li pe gagn lexanp e li osi li pe aksepte din. Tou sa ki mo'nn dir zot la, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo'nn kit de kiksoz parmi zot. Koran avek mo sunnat, zot trap li for, zame zot pa pou egare. Ekout aster. Bon, enn lot zafer ankor. Sa khutba ki Rasoul inn fer dan Arafat la, li'nn refer li le 10, li'nn refer li le 11, li'nn refer li le 12 Zilhij. Dan Mina. Refer, redir, rekoze, remontre. Ladan, dan Arafat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer enn zafer ki apel Li'nn demann temwagnaz bann sahaba. Ki'nn arive sa? Li dir, "Wa antum tus'aluna anni fama antum qailun." O 100 000 sahaba, zot pou et kestione zour Qiyama konsernan mwa. Savedir, eski mo'nn fer mo travay? Eski mo'nn ansegn zot tou seki bon pou zot? Reponn. E bann frer ki pe dan lezot jamaat, bann lezot jamaat X, Y, Z, ninport ki jamaat ki ou ete, mo poz zot tou sa kestion la, zot reponn sa, zot al reponn sa zot alim. Eski nou tou nou temwagne ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn ansegn nou tou seki bon pou nou? Ouswa ena kiksoz li'nn kasiet? Hein? E personn pa dir non, hein? Non, mo pe dimann zot sa, zot kone kifer mo dimann zot sa? Ler kouma zot dir non, li'nn ansegn tou, ler malaika nek ekrir sa. Ler dir, be to ti dir, li'nn ansegn tou, kouma to kapav pe fer enn aksion ki li pa'nn dir? Sa mo pe poz sa kestion la live, mwa. Mo pe poz sa kestion la live pou ki zot, zot pran sa kestion la, zot fer sa rant dan tou lakaz, divan tou imam, divan tou maulana, divan tou jamaat. Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn desarz so responsabilite antan ki enn mesaze? Setadir, limem li dir dan hadis dan Sahih Muslim, "Lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu khayra ma ya'lamu wa yuhadhdhiruhum sharra ma ya'lamuhu lahum." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti obligatwar. Rasoul sa pe dir konsernan bann anbiya, li obligatwar lor enn nabi ki li averti so kominote kont tou kiksoz pa bon ki li kone, e li ansegn zot tou kiksoz bon ki li kone pou zot. Mo repoz kestion. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn oumma tou seki li kone dibien pou nou? Ki zot pa le dir wi? Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn averti oumma kont tou kiksoz ki pa bon pou nou? Wi. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou tou kiksoz ki amenn nou dan Jannat? Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn averti nou kont tou kiksoz ki pou amenn nou dan Jahannam? Inn averti nou? Inn averti nou oubien non? Inn averti nou. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou tou kiksoz ki elwagn nou avek Jahannam? Wi. Sa zot tou inn dir sa la. E tou bann imam, tou bann maulana, tou bann alim, tou bann mazhab, tou bann firqa, tou bann jamaat ki existe, zot osi zot bizin dir wi, zot pa pou kapav dir non. Zot dir non, problem. Parski zot dir non, zot pe atak mesaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn done, zot pe atak personaz de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e sa aksion la, li dimann enn reaksion, sa acknowledge la, li dimann enn reaksion ki mo pa fer okenn aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir mwa fer, mo pa amenn iman dan okenn fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn ansegne, mo pa fer okenn ibadat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer, mo pa fer okenn dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fason fer dua ki li pa'nn ansegne, mo pa fer okenn tranzaksion eksepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li'nn dir li halal, e mo pena okenn karakter eksepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li enn bon karakter. Sa se seki enn mousalman bizin reazir. Tou lager bizin terminn la mem. Tou jamaat bizin aret lager. Tou kout nek bizin lager. Eski bizin fer Yawmun Nabi, pa bizin fer Yawmun Nabi, bizin fer katam, pa bizin fer katam, bizin fer ourous, pa bizin fer ourous, gagn drwa mont darga, pa gagn drwa mont darga, gagn drwa demann dua avek darga, pa gagn drwa demann dua avek darga, eski mo kapav al kot darga, mo demann dua avek Allah? Tou sa bann aksion la, li tre fasil pou regle. Lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kler, lavi bann sahaba kler, nek ena pou gete ki kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne, nou ena pou met an pratik. Right. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dimann bann sahaba, "Antum tus'aloun", zot pou et kestione apropo mwa. Ki zot pou dir? Tann bann sahaba ki dir. Seki zot fek dir. "Nashhadu", nou temwagne, "annaka qad ballaght wa addayt wa nasaht." Zot dir, "Ya Rasoulallah, nou temwagne", 100 000 sahaba inn temwagne ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer so travay 10 lor 10, san okenn mankman. Zot tou dakor? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki fer aster? Kan bann sahaba inn fini temwagne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li fer? Li lev so sabbaba, so, kouma nou apel sa, lindex? Hein? Lindex ver lesiel. Ver lesiel. Kifer ver lesiel? Kifer pa lev li ver lenor, lesid? Kifer? Bann dimoun ankor pe lager mem lor sa masla la. Alor, pli tar nou pou koz sa. Li lev so ledwa ver lesiel, so lindex. Kouma dir li pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, "Allahumma ashhad, Allahumma ashhad, Allahumma ashhad." O Allah, temwagne ki sa bann sahaba la inn temwagne ki mo'nn fer travay kouma bizin. Zot kone ki fer sa inn vini? Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Maida, li dir, "Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka, fa in lam taf'al, fama ballaghta risalata." O Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mesaz ki Allah pe donn twa, delivre so mesaz dan meyer fason, dan pli meyer fason. Parski si to pa fer sa, to pa fer to travay. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zour Arafat, li demann bann sahaba, "Eski mo'nn fer mo travay kouma bizin?" Bann sahaba, 100 000 sahaba inn temwagne, pa bizin nou temwagnaz, nou temwagne, nou pa temwagne, pa pou sanz nanye aster. Parski bann sahaba inn fini temwagne ki, "Ya Rasoulallah, addayt wa waffayt wa nasaht," to'nn fer to travay. E answit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met enn stamp lor sa sertifikasion, lor sa temwagnaz de bann sahaba. Li met enn stamp lor la, li dir, "Allahumma ashhad," o Allah, temwagne ki bann la inn temwagne. "Allahumma ashhad, Allahumma ashhad." Hadis dan Sahih Muslim. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li retourn Madina. 9 er mwin 5. Bon, pa fer nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, ena enn lot evennman ki donn enn indis ki li pou kit dunia, se hadis ki trouv dan Sahih Bukhari, Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti abitie fer itikaf tou le Ramadan 10 zour. Me dan sa dernie Ramadan, savedir dan 10em Hijri, so Ramadan avan Hajj, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer itikaf 20 zour. Right? Sa enn indis. Enn lot indis, Jibril alayhi salam dan Ramadan ti abitie fer revizion Koran avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Parfwa, bizin reflesi avan prononse. Jibril alayhi salam pe reviz Koran avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sak Ramadan enn fwa. Dan dernie Ramadan, 10em Ramadan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn reviz Koran avek Jibril alayhi salam de fwa. Fatima radiyallahu anha, get bann sahaba, zot ihsas, zot santiman, zot lemosion, zot, kone dimoun, be enn dimoun li ena santiman. Be dimoun li bizin ena santiman, be si li nepli ena santiman, be li pa dimoun. Nou bizin pran prekosion avek sa dunia la, ek so vites ki li pe ale, li touy bann kalite insan ki ena dan nou. Li touy bann kalite insan, enn dimoun nepli ena santiman. Ou trouv enn zanfan pe bat so mama. Zot kone ki dan nou oumma, ena enn garson touy so mama akoz ladrog. Kone pa kone? Me santiman pena. Savedir sa ladrog la, so pouvwar, li'nn depas pouvwar sa insan la, be se enn pouvwar satanik ki li fer sa zanfan la touy so mama akoz ladrog. Aster, nou pou al mars avek bann ki pe rod fer revolision, ki zot, zot tranpe, zot travay dan kartie kot ladrog pe fini nou oumat, fer atansion. Fer atansion. Mo ena prev konkre. Dan ler ki bann ADSU pe fer perkizision kot bann droge, ena bann sertin avoka pe asiz laba sa ler la pou montre zot ki bizin reponn. Apre, selman nou amenn rol Spider-Man. Nou vinn pou tir dimoun dan problem. Nou, nou pa bizin personn, okenn dimoun vinn tir nou dan problem. Nou Rab kafi. Alaysa Allahu bikafin abda, zot Rab ase pou zot. Me selman kan zot Rab li pou so bann promes pou reazir, kan zot fer ekwasion ki bizin pou gagn led Allah subhanahu wa ta'ala, zot pou gagne, ki zot pa pou gagne? Eski Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu nepli existe ou sa li existe? Eski Rabbul Alamin li ghafil de seki pe pase? Eski Rabbul Alamin pa pe trouve ki pe pase dan Palestinn? Eski Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu pa pe trouve ki pe pase dan Lasinn? Eski Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu pa pe trouve kouma bann shaytan, ek so bann larme, ek so bann dajjal, ek tou so bann larme, ek so bann larzan, inn servi pou fer dimoun vinn esklav dan dunia? Eski Allah subhanahu wa ta'ala pa pe trouve? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala pa pe reazir? Parski ena enn ekwasion ki bizin mete pou gagn led Allah, sipor Allah, proteksion Allah, led Allah. Si nou pa servi sa ekwasion la, nou pa pou gagn sa rezilta la. Allah dir dan soura, "In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." met an pratik lord Allah, respekte lord Allah, to pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala pou donn twa viktwar. To pa pou bizin bann revolisioner ki mars avek ladrog, ki mars avek gandia, ki mars dan haram, ki mars dan lekours. Pa bizin sa. E ni bizin politisien osi. To pa bizin abes twa pou to gagn to bouse manze ki to hak. To pa bizin abes twa pou to gagn kouran ki to hak antan ki enn sitwayin. Pou to sime, pa bizin abese pou to sime koltare, parski to enn sitwayin. To bizin konn to drwa antan ki enn sitwayin. Pa bann dimoun vinn anbet twa pou donn twa to drwa, apre li aste to afiliasion pou li donn twa to drwa. Kouma to kapav aste mo afiliasion pou to donn mwa mo drwa? Mo drwa, to oblize donn mwa. Mo mars ar twa, mo pa mars ar twa, mo mars ar twa, mo pa mars ar twa, to bizin donn mwa mo drwa. Parski antan ki enn sitwayin, mo ena bann drwa ki mo oblize gagne. Pena pou al mars ar personn sa. Mars avek Rabbul Alamin. Mars avek sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot pou trouv mirak dan zot lavi toulezour. Sa se promes ki Allah inn fer dan Koran ek dan sunna. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. La, mo'nn vinn ziska la, zot kone kifer? Akoz lemo santiman. Enn tigit ehsas nou pena. Enn tigit, nou pe trouv enn dimoun dan difikilte, pena mem sa, li pa bouz nanye dan sa leker la. Selman mo kapav ale, mwa, mo depans boukou kas dan boukou plas. Selman ou trouv enn dimoun dan difikilte, sa pa tous mwa ditou, kanmem mo dibout ek sa frer la enn kou, mo dibout ek sa ser la enn kou. Get Fatima radiyallahu anha, kan li'nn obzerv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn reviz Koran de fwa, e Jibril alayhis salam inn fer li reviz Koran de fwa, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer itikaf 20 zour, Fatima radiyallahu anha, li dir, qalat, ki Fatima inn dir? Li dir, "Fabakaytu buka'i alladhi," non, li dir, "Wa inni la ara al-ajala illa qad iqtarab." Mo pa pe trouv okenn lezot sitiasion ki pou arive, exsepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so ler inn raprose. Sa se Fatima radiyallahu anha. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir li? Ki Rasoul sallam dir li? O bann ki kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, o bann ki kontan fer elan lamour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ekout konsey ki li pe donn Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kone ki li dir li? Si Fatima to kokin, mo koup to lame. Sa se lansegnman de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam a so tifi Fatima radiyallahu anha. Dan lot hadith, Rasoul sallam dir Fatima, enn zour li trouv li fatige, tre fatige. Li dir, "Fatima, mo pa'nn ansegn twa enn dua pou to lir kan to dan malad ouswa to dan fatig?" Li dir, "Mo'nn bliye." Ki dua? "Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ni kullah." Rasoul sallam pa dir li, be kan mo mor to vinn get mwa. Li pa pe dir li sa. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li pe dir so tifi Fatima, li'nn al vizit li, li trouv li ki hama, li'nn gagn enn sertenn lafiev oubien fatig, li'nn murhaq, li'nn tre fatige. Li dir, "Eski to pa lir dua ki mo'nn ansegn twa?" Li dir, "Mo'nn bliye, ya Rasoulallah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, dir, "Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith, wa aslih li sha'ni kullah." O Allah, se par to rahmat mo sers led. Avek to rahmat mo sers led. Pa avek Abdul Qadir Jilani, Al-Madad ya Abdul Qadir Jilani, ouswa ya Rasoulallah aghithni. Enn dimoun sorti Liban, li vinn dan masjid, li vinn dan masjid, li vini koz li sorti Liban, li met enn ti arab, li pran enn ti papie, li pe sakouye koumsa. Li dir tou dimoun dir, "Ya Rasoulallah aghithni, o Profet Allah, sekour nou." Tou dimoun dir, "O Profet Allah, sekour nou." Ziska mem sa dimoun ki pe tradwir la, li pe gagn anbarase pou tradwir. Letan li pe gagn anbarase pou tradwir, Libane ki dir li, "Dir, to pa pe dir, redir." Li bizin, lerla li bizin redir par fors. Me Rasoul sallam pa dir so tifi sa. Li pa dir li, kan to dan difikilte, kan to malad, dir, "Ya Rasoulallah, aghithni." Li dir li, dir, "Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith." Par to rahmat, mo sers led avek Allah subhanahu wa ta'ala, par so rahmat. "Wa aslih li sha'ni kullah," o Allah, amelior tou mo bann kitsoz. Sa se lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek so tifi Fatima. E isi, ekout ki Fatima inn fini dekouver, Fatima inn fini obzerve, Fatima inn fini tir enn konklizion. Ki konklizion? Seki li pe trouve la, la, li pe trouv zis ki, kouma dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so ler inn raprose. Konsey, fattaqillaha wasbiri. Rasoul ki dir li, fattaqillah, ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, e ena lapasians. E mwa, mo pe al avan twa, e mo pli meyer, parski kan to pou vini, to pou vinn deryer mwa. Fatima dir, "Fabakaytu buka'i alladhi ra'ayt." Li pe dir ki zot inn trouve ki kantite plore mo finn plore. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn trouv so tifi pe plore, li'nn donn li enn bon nouvel: "Ya Fatima, ama tardina an takuni sayyidata nisa'il mu'minin, aw sayyidati nisa'i hadhihi al-umma?" O Fatima, eski to pa pou satisfe, to mem to pou sef de tou bann krwayan dan Jannat? Apartir la, "Fadahiktu dahiki alladhi ra'ayt." Dan Sahih Muslim, Fatima dir, la mo'nn riye, e ar li pe koz avek, ar selwi ki li pe koze, li dir, sa riye ki to trouv mo'nn riye la, laba mo ti riy sa, e kan li'nn plore osi, li dir, sa plore ki to trouv mwa pe plore la, mo ti plore sa ler la laba. Right. Nou'nn ariv dan mwa Safar. Savedir Rabiul Awal avek Safar, savedir la nou dan mwa Safar, apre vinn Rabiul Awal. Savedir inn rapros avek sa gran evennman ki ummat pou fer fas. Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, hadis trouv dan Bukhari. Mo pe explik zot sa, Bukhari, Muslim, tou hadis otantik. Mo pa pe dir dan liv enn dimoun inn dir. Mo pa pe dir ti reve, fer atansion. Non, se bann prev ki otantik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, li dir ki kharaja yawman fa salla ala ahli Uhud. Enn zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn sorti, li'nn al fer dua pou bann Uhud. Nou pa al vizit Uhud? Bann mousalman al vizit Uhud, apre li al tir selfie kot Uhud. Uhud, shahid, jihad, disan. Madam finn tir enn selfie, tik, tik. Tir selfie dan Uhud li. Uhud, kan ou al vizite shuhada, se bann dimoun ki'nn donn lavi akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Se bann dimoun ki'nn donn lavi pou lev sa ummat la, se bann dimoun ki'nn donn lavi pou tir dimoun dan lesklavaz de kreatir, pou plas zot sou lesklavaz d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E bien souvan, nou kapav bann dimoun ki nou lager kont jihad. Selman kan nou al dan Uhud laba, nou tir foto, nou kontan, nou vinn Uhud. Me ou pe kone sa Uhud la, ki so listwar sa? Ou pe kone ki so levennman sa? Esey imazine ki bann sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot inn dezobeir enn instriksion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan lager Uhud. Konbien dimoun inn shahid? Konbien sahaba? 70 sahaba inn shahid. E parmi zot kisannla? Sayyidu Shuhada, Hamza radiyallahu anhu. Hamza inn shahid dan Uhud. Parski ena sertin bann sahaba, zot pa'nn konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn zot kom instriksion, zot inn kas sa linstriksion la, zot inn desann depi lor kolinn, e finalman, 70 sahaba inn shahid. Radiyallahu anhum ajmain. E parmi zot, Hamza radiyallahu anhu. Ekout bien aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn sorti pou al fer dua pou bann Uhud. Thumma insarafa ila al-minbar. Li sorti Uhud, li vinn lor minbar dan so masjid. Ki li dir, "Inni faratukum." Mo pou kit sa dunya la avan zot, mo pou devan zot. "Wa ana shahidun alaykum." Mo pou dibout temwin kont zot zour qiyama. Ki zafer temwin? Konsernan ki zafer? Dan Madina Munawwara, mo pou donn zot mo lexperyans personel. Dan Madina Munawwara, mo asiz avek bann dimoun dan Madina. Letan mo explik zot konsepsion de nou restoran, bann dir mwa, "To fou, twa. Me sa, zame to pa pou travay." Ki zot pe rod dir? To bizin kokin, to bizin melanz laviann, to bizin melanz poul, aste poul konzele, dir zot fre. Sa ki zot pe konsey mwa la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou dibout temwin kont tou mousalman ki pe deal avek mousalman zour qiyama, konsernan so iman. Li pou dibout kont tou alim ki to'nn montre bann la. Li pou dibout kont tou komersan ki to'nn vande avek mo ummat. Li pou dibout avek tou mama ki to'nn fer avek to zanfan. Li pou dibout kont tou papa ki to'nn fer avek to madam ek to zanfan. Inni shahidun alaykum. Mo panse ki sa bout koze la, li pli inportan dan sa leson la azordi, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zour qiyama, li pou dibout temwin kont mwa. Twa, Ashraf Janoo, ki koze to ti pe koze? Ki explikasion to ti pe fer? To ti pe fer dimoun riye? To ti pe badine dan masjid? To'nn ansegn zot seki pe ansegne? To'nn ansegn zot seki to'nn aprann? Mo pou dibout temwin kont twa. Twa komersan, ki to'nn vande? Ki lartik to'nn vande? Ki lafarinn to'nn servi? Ki poul to'nn servi? Ki laviann to'nn servi? Ki lartik to'nn servi? Mwa, mo konn enn lindistri. Pa mo pe donn zot lexanp kiksoz ki mo'nn trouve. Mo pe donn zot Moris pou personn pa bizin vexe. Dan Larabi, enn lindistri, li inport lartik depi Lasinn. Li aste laparey ki pou fer, pou efas Made in China, met li Made in Saudi. Li pa aste laparey pou prodwir so prodiksion, li. Li aste laparey pou li tir sa Made in China la, pou li met Made in Saudi alor. Ah, to fer rasas, to trik kominote Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zour qiyama, to pou al fer fas avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann alim ki pe sanz lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou zot pos kontign ranpli, pou zot jamaat kontign existe, pou zot mazhab kontign existe, pou zot persistans lor later kontigne, mo pou donn twa bon nouvel, zour Qiyama, to pou fer fas avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E mwa osi, mo pou fer fas avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, konsernan ledikasion ki nou donn sa kominote la, konsernan iman ki to'nn montre sa kominote la, konsernan ibadat ki to'nn montre sa kominote la, konsernan akhlaq ki to'nn montre sa kominote la, e konsernan tranzaksion ki to'nn montre sa kominote la. E mo donn zot bon nouvel, zot osi, sak papa li pou fer fas avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa ana shahidun alaykum." Mo pou temwin kont zot. Kifer? Parski tou seki bon, mo'nn ansegn zot, e tou seki move, mo'nn averti zot. Tou sime amenn ver Jannat, mo'nn klarifie pou zot. E tou sime ki elwagn zot avek Jahannam, mo'nn klarifie pou zot. E tou aksion ki amenn zot ver Jahannam, mo'nn averti zot. Zour Qiyama, ki zot pou vinn dir? Fama antum qailun. E bann sahaba laba, 100 000 sahaba, inn fini donn temwagn, inn temwagne ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to'nn fer to travay. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pran Allah kom temwin, mo'nn fer mo travay. Li lor minbar la. Inni wallahi la anzuru ila hawdi al-an. Li dir, aster la la, mo pe trouv mo fontenn. Mo fontenn, mo delo. Wa inni qad utitu khazaini ina mafatihil ard. Allah inn propoz mwa lekle de tou bann trezor. Hadis dan Bukhari. Avan li kit dunya sa. Ki Allah pe propoz li la, enn lot riwayat pou vini apre, malikan nabiyyan. O profet Allah, Allah avoy mesaz, avoy malaika Jibril alayhis salam. O Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to kone, mo pe propoz twa, mo pe donn twa enn propozision. Ki propozision? Mo fer twa vinn lerwa. Malikan, e to pou res Rasoul, be to Rasoul, to pou res Rasoul. Me mo fer twa vinn lerwa. Kouma kisannla? Ki nabi ti lerwa? Daoud alayhis salam, Suleyman alayhis salam. Right la. Ekout bien ki pe donn li la. Mo pou donn twa mafatihu khazaini samawati wal ard. Mo pou donn twa lekle, non, mafatihil ard, de tou bann trezor ki ena lor later. Nimero 3, mo pou donn twa al-khuld, lavi eternel ziska zour Qiyama. Selman dan sa riwayat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khayyartu liqa'a Rabbi," mo finn swazir pou al zwenn mo Rab. Kone enn habib, li ena shawq, li mushtaq ki al kot so mahboub. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se Habibullah, se selwi ki Allah kontan, se Khalilullah, se selwi ki Allah inn pran pli pros ki li, pli pros ki Ibrahim alayhis salam kom kamarad. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn apel sa ishtaqt. Li dir, kouma dir, la, li'nn koumans mank sa rankont avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li'nn rezet sa propozision la. Ekout bien. Ekout bien aster, li dir, "Wa inni wallah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam bizin fer serman lor nom Allah kan li koz avek nou. Li bizin fer serman lor nom Allah kan li koz avek nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam bizin fer serman lor nom Allah pou li koz avek nou. Non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam se Sadiqul Masduq. Se selwi ki Quraysh Makka, bann la, bann lennmi Allah, inn dir ki li Sadiqul Masduq, li sadiq, li amin, li onet e li truthful, li veridik. Aster kan li pe koz ek mousalman, li bizin, selman kan li fer serman lor nom Allah, se lanfaz dan sa informasion oubien sa instriksion oubien sa lansegnman ki li pe donn nou la. Ki li dir, "Wallahi inni wallah, ma akhafu ba'di an tushriku." Mo pa per ki kan mo kit zot, zot fer shirk. "Walakin akhafu an tatanafasu fiha," seki mo per ki zot fer konpetision dan dunya. Rasoul ki dir, mo pa per ki apre mwa, hein, zot fer shirk. Right la? Me selman seki mo per, ki dunya ouver lor zot, answit zot fer konpetision. Dan enn lot riwayat, "Fatatanafasu fiha kama tanafasa man kana qablakum fatuhliku kama halaku." Dan lot riwayat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dunya ouver lor zot, parey kouma ti ouver lor bann kominote avan zot, e zot fer konpetision pou gagn dunya, parey kouma bann ki avan zot inn fer konpetision pou gagn dunya, e finalman zot gagn destriksion, parey kouma bann la inn gagn destriksion. Mem ekwasion, mem rezilta. Ekwasion pou gagn loner kot Allah, ekwasion pou gagn loner lor later Allah, li dimann bann ingredian. Si nou met sa, nou pou gagn sa ekwasion la. Me si nou met ekwasion ki gagn dezoner, Mo abitie donn lexanp, zot tou kone, bann ki abitie ekout mwa, mo abitie dir, to'nn aste kalbas, to'nn aste laviann ek lanti, to'nn met dan tempo, apre to pe dir bann zanfan, nou pou manz briani la. Pa anbet dimoun. Nou bizin pa anbet noumem, o bann mousalman. To anvi inir, to anvi vinn lafors, to anvi kontrol dounia, to'nn vinn lor later pou kontrol dounia, pa pou fer linzistis, pou plant zistis, pou tir dimoun dan lesklavaz dezom, de kreatir, pou plas zot lor lesklavaz d'Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Me pou to kapav fer sa, fode to met bann ekwasion ki bizin pou to gagn sa rezilta la. Si to met bann ekwasion de dezoner, bann ekwasion pou gagn koler Allah, zame to pa pou atann pou to gagn rezilta ki bann sahaba ti gagne. Me sa se pirman inbesilite pou ki aste lanti, laviann avek kalbas, apre mo dir mo pa anvi manz briani. Sa se, non, fodre ou aste ingredian ki gagn briani, ou met briani kwi, ou konn kwi li, ou pou gagn briani. Nou anvi gagn loner lor later, nou anvi nou kontrol dounia pou ki zistis li plane partou, nou bizin fer bann kiksoz ki Allah ek so Rasoul inn dir. Ekoute, dan sa hadith la, sa hadith la, li vinn enn laport azordi pou bann dimoun fer shirk. Nou dan mwa de Safar la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo pa per ki demin zot fer shirk. Eski kikenn kav dir mwa, li'nn konpran ki nou pa pou fer shirk la, dan sa hadith la? Li pe dir ki mo pa per ki demin zot pou fer shirk, sa ki mo per se dounia, kouma mo'nn dir zot. Kan An-Nawawi e bann oulama explik sa hadith la, zot dir ki pa pou ariv enn sitiasion kot tou dimoun pou fer shirk. Kifer bann la dir sa? Parski ena shirk dan oumat. Mo trouv enn dimoun, li pran sa bout hadith la, li pe dibout kot darga Gharib Nawaz. Li pe dir Gharib Nawaz, jholi bhar de. O Gharib Nawaz, ranpli mo jhori. Li dir, dan dwa la mem li pe ale la, li pe plor touzour. E Allah, ye Gharib Nawaz hamara jholi bhar de. Lerla li dir, ah, ye to shirk nahi hai, kyunki aap sallallahu alayhi wa sallam ne farmaya, اے میرے بندے، اے میرے امت، میں ڈرتا نہیں ہوں کہ آپ لوگ شرک کریں گے، میں یہ ڈرتا ہوں کہ دنیا، savedir nou pa pou fer shirk, seki nou pe fer la, savedir pa shirk sa. Enn kou mo kav amenn video, mo montre zot la. Sa hadith la, zame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir ki oumat pa pou fer shirk. Li dir, mo pa per ki zot fer shirk. E bann oulama, An-Nawawi, kan explik sa hadith la, Sahih Muslim, li dir ki, savedir ki, kouma dir, pa pou ariv kouma kawm Nouh, Lut, Saleh, ki bann la inn fer an antie, inn dezobeir, zot inn sibir destriksion, pa pou arive ki nou kominote, tou dimoun pou tom dan shirk, non. Enn parti kav tonbe, enn parti pa tonbe, antie pa pou tonbe. Sa se explikasion de Imam Nawawi lor sa hadith la. E ena ankor explikasion pa so ler la. Zame dan sa hadith la, pa'nn dir nou pa pou fer shirk. Dayer, Rasoul sallam inn dir nou pou fer shirk. Koran inn dir nou pou fer shirk. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون, soura 12. Dan dernie paz, Allah inn dir, boukou dimoun pou amenn iman, answit zot pou fer shirk. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, لا تقوم الساعة حتى يلحق قبائل من أمتي بالمشركين. Kiyamat pa pou vini osi lontan ki enn parti de mo bann tribi pa pou fer shirk ansam avek bann mushrikin. Sa hadith la existe. Alor, sa hadith la ve pa dir sa. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir bann sahaba ki mo pe trouv mo lafontenn aster la, dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, فأقول إنهم مني, pou ena enn bann sahaba, pou ena enn bann dimoun, afwan, pa sahaba, pou ena enn bann oumat ki bann malaika pou trenn zot, pou elwagn zot avek lafontenn de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski Rasoul sallam, li pou atann nou kot so lafontenn pou li donn nou a bwar. Alor, pou ena enn parti dan oumat ki bann malaika pou elwagn zot, pou ris zot. Me sa Rasoul pou dir, sa bann la, se mo bann sahab, se mo bann dimoun. Lerla bann malaika pou reponn, إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك يا رسول الله, kan to'nn kit dounia, to'nn ale, bann la inn azoute dan din. Sa hadith la, li trouv dan, ena li dan plizier liv, dan Bukhari e osi dan Musnad Ahmad. Nou'nn ariv 29em Safar, kelke zour avan wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn semenn, so douler latet inn ogmante kot li pa pe kapav tini. E osi, li finn gagn lafiev boukou. La nou pe koz apepre 5 zour avan wafat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Li dir, konsey pe kontigne la, hein? Lafiev for, soufrans, douler latet for. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena fwa bann la ti pe bizin zet delo lor li pou ki rafresi so lekor par kantite saler ki ti ena dan so lekor. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 5 zour avan li kit dunya, hadis dan Sahih Muslim, sahabi dir, mo finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir. Ki li dir? Li dir, "Inni abra'u ila Allahi an yakuna minkum khalil." Mo pe disosie mwa ki mo adopte enn kikenn parmi zot kom khalil. Khalil, se enn mo, Ibrahim Khalilullah. "Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila." Allah inn adopte Ibrahim kom so khalil. Savedir Allah li kontan Ibrahim enn degre tre for. Koumadir enn alie, enn kamarad, enn soz ki boukou ot. Pena, mo pa kone an kreol kouma pou tradir khalil. Pena mo sa. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir bann sahaba ki Allah inn anpes mwa pou mo pran enn khalil parmi zot. Kifer? "Fa inna Allaha qad ittakhadhani khalila." La li montre so valer devan Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn pran Ibrahim alayhi salam kom so khalil. Alor isi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, e hadis la trouv dan Sahih Muslim, ki Allah subhanahu wa ta'ala, "Fa inna Allaha qad ittakhadhani khalila, kama ittakhadha Ibrahima khalila." Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn pran Ibrahim kom so khalil, alor Allah subhanahu wa ta'ala finn pran mwa osi kom so khalil. Aret la. Li kontigne. Li dir, "Walaw kuntu muttakhidhan khalila." Si mo ti gagn drwa pran enn khalil, "lattakhadhtu Aba Bakrin khalila." Mo ti pou pran Abu Bakr radiyallahu anhu kom mo khalil. Kifer Abu Bakr radiyallahu anhu? Kifer pa Ali radiyallahu anhu? Kifer pa Hassan radiyallahu anhu? Kifer pa Hussein radiyallahu anhu? E kifer pa Umar radiyallahu anhu? E kifer pa Uthman radiyallahu anhu? E kifer pa Al-Abbas so chacha radiyallahu anhu? Kifer pa Hamza radiyallahu anhu? Tou sa bann Ahlul Bayt la. Kifer Abu Bakr radiyallahu anhu? Parski Abu Bakr radiyallahu anhu, se selwi ki depans so disan, so dibien, so lafami dan fi sabilillah pou dawa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, dan Allah so darbar, fami so relasion, wi, li pou servi, si arive nou pe koz moumin, moumin. Me selman kot Allah subhanahu wa ta'ala, se iman avek aksion ki deviz, ki evalie nou kot Allah. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah inn anpes mwa pran khalil, "Walaw kuntu muttakhidhan khalila, lattakhadhtu Aba Bakrin khalila." Atansion, pa ankor fini. "Ala wa inna man kana qablakum." Konbien zour avan wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa bann konsey la? Konbien zour? 5 zour reste. E nou finn rant dan Rabiul Awwal. Aret la. La, li pe koz avek zot dan leta de malad la. Bann frer, li demann ki ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou fer enn travay, nou tir tou sa bann konsey ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn done. Dan halat ki li ti pe sibir sa lafiev ek soufrans de so latet, pou nou gete ki sa bann konsey la, parski sa bann konsey la, se bann konsey presie, lor, parski se bann dernie konsey ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe kite pou nou. Alor sa, sa bann konsey la, li pou vinn bann laport, kot si nou pa pran li, destriksion pou ummat. Get ki li dir, dan mem fraz. Li dir, "Wa inna man kana qablakum yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajida, ala fala tattakhidhul qubur masajid, inni anhakum an dhalik." Ki Rasoul dir, bann ki ti avan zot, zot ti adopte tom de zot bann profet e zot bann pie kom enn lie de kilt, de ibadat. Hein? Mo trouv enn explikasion. Enn dimoun pe rod kraz tou sa prev la pou li montre, non, bizin gagn drwa mont darga. Enn lot inn ekrir li, non, pa gagn drwa mont darga pou bann dimoun normal, gagn drwa mont darga pou bann dimoun pie. Me kouma to kone kisannla ki pie, twa? Dan Koran, Allah dir, "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Ne vous auto-purifiez pas, zis Allah ki kone kisannla ki ena taqwa. Dan Koran sa. Allah pe dir sa dan Koran, "Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wa la yuzlamuna fatila." Se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki pirifie bann dimoun. Se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone kisannla ki ena taqwa. Me twa, lor ki baz to pe dir ki sa dimoun la li pie, alor mo pe al mont enn batiman lor li, selman mo pa gagn drwa mont sa lor enn mousalman normal. Ah, akoz li ti pe lav loto, savedir li enn mousalman normal. Ah, si li lav loto, li vinn mousalman normal. Ah, si li vann dibwa, li vinn mousalman normal. Kot Allah, seki pe vann dibwa, e li, li pe gagn rizk halal, e aswar li pe plore devan so Rab, e li pe fer so sink fwa salat, e li pe manz halal, e li pe protez so fami kont haram. Sa dimoun la se pli gran wali Allah, sa dimoun la se pli gran dimoun ki pie. Twa, lor ki baz to mont sa lor sannla, to pa mont lor sannla? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so lamor, dan 5 zour avan li gagn so wafat, li kit dunia, li dir, "Ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajida." Bann la ti pe adopte tom de zot profet, zot bann profet, e zot bann pie, zot bann pie kom enn lie de ibadat. "Ala fala tattakhidhu al-qubura masajida", pa adopte bann kabar kom enn plas ki pou fer ibadat. Parski masjid pou fer ibadat, pa adopte li kom masjid. "Inni anhakum an dhalik", mo pe anpes zot pou zot fer sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa 5 zour la, dan sa bann lepok dernie tan la, li dir, "Allahumma", li demann enn dua. E bann sahaba inn kopie sa dua la, pou nou, nou gagn sa dua la. Ki dua? "Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad." Napa les mo tom vinn enn moniman kot dimoun pou vinn fer ibadat la. Ki dir, "Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad." O Allah, napa les mo kabar vinn enn plas kom enn moniman ki dimoun pou adopte kom plas de ibadat. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ishtadda ghadabullah ala qawmin ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid." E li redir, Allah so koler inn ogmante lor bann dimoun ki zot, zot finn pran tom de zot bann profet kom enn plas pou fer ibadat. Mo panse ki nou pou aret la, inshallah. E mo pou fer enn zefor ki pli vit posib, nou kontign sa. Nou ariv lor trwa paz la. Nou ena ankor trwa paz, alor sa li pou pran enn sesion. Apre, ena ankor enn sesion, se apre, ki'nn arive kan Rasoul sallam kit dunia, inn ale, parmi bann sahaba. Sa se enn trwaziem leson. Sa, normalman, mo pa ti plan pou fer li zordi. Me zordi, mo ti plan, mo ti pou gete si kapav fini li konpletman, me nou pa'nn kapav. E inshallah, mo pou anons zot pli vit posib, parski vandredi prosin, Sheikh Zubaid ena so leson, sharh, explikasion de An-Nawawi. Alor, lerla, mo pou dir dan lasemenn ki zour nou pou kontign sa part 2 la, nou pou explik apartir sinkiem zour, res 4 zour, res 3 zour, res 1 zour, e res zour ki Rasoul sallam kit dunia inn ale, sa li pou sa sesion la. Apre, pou ena enn lot sesion, apre kan li kit dunia, ki'nn ariv bann sahaba, inshallah, nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك. اللهم ارزقنا حب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأمتنا على سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، واحشرنا تحت لواء محمد صلى الله عليه وسلم، وأدخلنا الجنة الفردوس الأعلى مع المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Eskiz mwa, nou pran inpe letan, me pa fer nanye, mo kone ki bann frer inn benefisie, inshallah. E nou pou fer deziem sesion tre vit, mo pou fer zot kone, zot pou trouv lafis, e zot pou tann anons, inshallah, lor Facebook, e partou nou met lafis, inshallah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.